محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد. روجي قرتين عزيز مسلمان دلال حاضر إيجو متماشات كي سر في وشانهان سر في روبلهان سما إيرو لسر الإحسان للمرأة أما كانت أو زوجة. مروج حقي بيركي دمها رمضاني أجر جنبي أجر خهبي أجر ديبي. بيجومان نخاصم هفجيني مروف يعني بيركا مروف دنياي دا ما لك مكملين إلا دل إيش هبي إلا آستانجي هبي إلا دلي مروف جفت ميني إلا بيجن مشاكلي مالي هبين روجي خوشين روجي نخوشين روجي فقيرينا روجي تعبين الدنيا هالو تقدي وبيركو زلام مجبور هفدو إدارة كان في دنياها. لكن في مهارة رمضاني بيرك فرثعبن خدي تعالى خيران مزنبكي خدي تعالى بيجي شي عز وجل بيجي وعاشرهن بالمعروف بيجي عشرتا بيركان صحبتا بيركا خدي تعالى بيجي عز وجل مالي ده باش بكن يعني بوارا وك خدي تعالى أمر كريم كلمة خوش بأخلاقي خوش. بيخمرت بيجي عليه الصلاة والسلام إيجو شكرا عالمي نكي شكرا خدي تعالى نكي بيرك جيج عالمي إنسانك في إنسان آيا وقت إنسانك غريب خزمتك إيش مروف ربكي مروف برحمة خدي اللي بافيتبي خدي تعالى خيراته مظن بكي بيركا مروف جي خوارنا مروف شتكي فطوري شتكي بري سحبري بري زالوكا درابي بساعتكي بري فطاري دراب خوارنا حازك بدساعته أبي إنسانها كرك إنسان بيجي خدي خيراته مظنكي أفج أخلاقي في خنبرة أفج أخلاقي مسلمانة بيجي خدي خيراته مظن بكي وحقيقة جي حلالك أفيرك هان مروف واجبة مروف بيجي دا خدي خيراته مظنكي بخنبري ما عليه الصلاة والسلام وق حديث أحمد نخاصم يعني أم في خلق مبارك أم هديتك جوان إنسان يقول تعبن رمضان دا ديبي خوهبي جنبي قيزبي خدي خيران مظن بكي وفي رمضان هان تعبن. بيخبر عليه الصلاة والسلام حديث أحمد قوتيا إذا صلت المرأة خمسها أو بيركا جو بينج فرزي خو بكي إذا صلت المرأة خمسها هر بينج فرزي خو بكي وصامت شهرها ومها رمضان بقري مها رمضان يجي بقري وحفظت فرجها حاشا الخمقة تبي زنا هناك فحوش هناك وأطاعت زوجها عليكم السلام وأطاعت زوجها بينش فرزي خو بكي ومها خو بقري وناموسها خو بباريزي وبيامري خو بكي بيامري بيري خو بكي هر شهر بيجي رجاء قيامتي خدي تعالى بيجي بيرك هان هر حشد جنة البرتنا تهري كدري هرا هر حشد دريه جنة اشترفها كرينا شرطي قلت فهر شهر شرطة بجيبيني بيج فرزي خوا أمها خوا ناموسها خوا وزلامي خوا فام قاتبه خدي تعالى عز وجل دريه جنته هر حشتا ترف اشترفك ترك جاني هرا. إمام مسلم قو خمر قوتي عليه الصلاة والسلام لا يفرك مؤمن مؤمنة لا يفرك مؤمن مؤمنة يعني بيجي بزلام بغضا بيرك أخوانك شيني إنسان كاري بغضي بخلكي ربك شيني أما بيرك أخوانك كاري شما داوية بردانا يعني تبكينا كي دلي واجف ميني دنيا إدارتها إذا بيرك زلام هبدو إدارة بكن دفي تبعي واناكي جف بخن بيخمر بيجي بلا بغداد بيرك أخوانك شيني بأجر كيماني كي وهبي بخبر باشيا ويدا عليه الصلاة والسلام بيجي إن كره منها خلقا رضي منها بآخرة بيجي أخلاق كي بيرك تنعج بيني بيجي مقابلي بي تبعك دي باش هيا برد بيفي بله خوارنا خوشت کی خوش زمانه وی دريجه ناکه هندري دفي ويدا ناموسليه وميجا خبقاتها زوب زوب پیرک راضی نابی پیرک رازی نابی تبعکی ویدی هیا. Heya wê ji malê te heya, heya wê zarokê te heya, dilê te nahêlê. Yanî îllakî tibekî xweş pê re hebê. Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam bêje zilamê kamil û mukemmel bûna, exlaqê wan, aqilê wan timam bûne pir in. Ema ji pîreka ê ku timam bin aqilê wan kêm in. Ji Hezretê Asiya ev yek û Hezretê Meryam di du û Hezretê Fatîma qîza Muhammed aleyhi selatu weselam sê. Asiya qîza Muzahim, Meryema Ezra diya Hezretê Îsa, Fatîma qîza Pêxember. Ji va pê ve pîrekê kamil tune ye. Illa kêmanîk di eqlê wan de hebe, kêmanîk di exlaqê wan de hebe. Ev helîm bûn. Ev helîm bûn zêdeyî qeweta însana bûn. Pir însana jîr û zane bûn. Xwedê Teala Ezze we Cel xiliyaqeta wan ne weke ya kesî. Îmamê Tirmizî ji hedîsa Yadê Selema Xwedê Teala jê razî bê ku pêxember gotiye, Eyyuma imra'at eyyuma imra'atin Xwe em Musliman ê gun hat bînê û xwe yê Musliman pîrekê wa, qîzê wa, diyê wa ku vê hedîsa guhdar bikin ji xwe re wellahî ji xwe kêfa wan bê. Bijî pêxember gotiye, Eyyuma imra'atin Mate we zewcuha anha rad. Bêje ku bimrê berî zilamê xwe. Û zilamê bi ejê razî me. Zilamê bi hermetê wallah ji te razî me. Dexalet el cenne. Ew ê here cinetê. Ku zilamê jê razî bê. Me got çi destpêkê da? Pênc ferzê wê û rojiya wê û namûsa wê û zilamê wê. Ev heqê. Heqê xwedayê wê. Heqê rojiya wê û heqê namûsa wê nake û heqa zilêmê wê. Ku van miqate bê Deriyê cinetê jê re vekirîne her heşt. Îbnu Kesîr şêxê ehlê tefsîrê ye. Ji ehlê tefsîr e. Ayetekê tefsîr dike. Ew ayeteha Xweda Ezze we Cel bêje weaşiruhunne bîl me'rûf. Dîsa Xwedê Teala got, Ana melak bêje bêya ev melya qala heqê pîreka dike. Heqê pîreka li gorî Qur'anê ne li gorî qanûnê ku îro alem dênê. Qanûnê îro hişt ku bêtir pîrek har bê, bêtir zilam te'dê lê bike. Berê pîrekê me giş dayikê me berî ku ev dewlet çêbin û hiqûqê pîreka çêbin anextar destê wan de bûn. Xwarin wa çêdikirin. Bavê me şêwira wan dikirin. Ev terbiyeha terbiyeta îslamê ya. Wextê ku rabûn ser televîzyonê hiqûqê pîrekê bêtir pîrekê xwe kuşt û bêtir pîrek hate berdan, bêrek pîrek kuştin, bêrek bêtir hiqûqê winda bûn. Çunku qanûn yalniş ev qanûn niha. Weaşiruhunne bilme'rûf, ji malê ji pîrekê xwe re baş bin. Îbnu Kesîr, Îbnu Kesîr me'naya ayetê bêje, Ey tayyibû eqwalekum. Bêje me'na îşretê çi ye tu jê re baş bî? Bêje bila peyva te jê re xweş bê. Wellahî gelî bira, însan îne ku ew pîrekê wa dilê wa jev namênê. Yanî çê dibê adî ye, normal e. Dê me jev dimênê, her pî însan were ya. Ema sûreklî pîrek û zilam şer bikin 24 saet. Ne rok û ne do, ev heyata ha, ev jiyana ha derbas nabe. Ema tu bêjî tu nekê nekê carna dilê baş ev dimênî normal a. Bijî Îbnu Kesîr, bijî tayyîbû eqwalekum, bijî peyvê wa bila bi wa re xweş bên. Wa hessînû ef'alekum, bila fi'lê we jî bi wa re xweş bê. Wa hey'atekum bihesebî qudretîkum. Gelî bira, Pêxember aleyhî selatu weselam bijî çawa tu dixwazî pîreka tesbehî bê ji te re, bêhnayê xweş bê. Pîrek jî wê dixwaze. Subhanallah pîrek jî dixwaze zilamê wî çekê wê spehî bin, bêhna wî xweş bê. Ev di her exlaqê pîreka de heye. Tê qisa de guhdar bike bi vî însanî çiqas eziyet ji pîreka xwe dît. Ev kîtab, ev gotin li kîtaba Îbnul Muqeddim Îbtîla'ul Exyar bin Nîsa'il Eşrar. Bijî îbtîla'a mêrê baş pîrekê xirab a. Navê kîtabê ye. Û yek hebû weliyê Xwedê Teala navî Hezretî Îsa ibn Teyfûr. Îsa ibn Teyfûr tê naskirin bi Ebû Yezîd el Bestamî. Ebû Yezîdê Bestamî bi jî pîreka wî tib'ê nexweş bû. Tib'ê pîreka wî nexweş bû. 40 salî pê re ma. 40 salî û digot o ma te çi ji me re kiriye? Ma tu mêrekî bi jî tu mêrekî ne baş î, ma em çi te dîtiyê? Nankor bû pîreka wî. Nema îdare kir got, Hermet, her ez newêrim ji te berdim ji Xwedê Teala, ez ê ji ber te birevim. Terka mala xwe kir. Terka malê kir. Me dîtiye pîrek xeydiya. Em ez zilam bixeydê. Elê Xwedê Teala dixeyde. Got, berî vê qisetê bêjin. Got, Seydakê gote cemaeta xwe. Got, kî kare pîreka xwe? A got, yek cez nikarimê de. Yekê got Seyda ez karimê de. Got çawa? Got bê çi ez bi wekta û xebera te ya. Ez kum hevalê piya nayê kişandine. Subhanallah. Got çû ji Hezretê Îsa bin Tayfur weliyê Xwedê Teala bû. Ebû Yezîd li Bestamî meşhûr e navî dên û ji xwe re bê qiseta wî. Revî ji berê. Revî derket hew îdare kir. Giha çar paspaza xirîstan. Xaçê wasitê wan da. Got ew jî nizan ew weliyê Xwedê Teala ya. Ema zanin ku ji ummeta Muhammed e. Riya wî û qilifê, qiyafetê wî û çekê wî. Got ev ê file. Got yekî ji wan destê xwe vekir. Û bû pitpita devî pit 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 pit. Got min dî mersefeke mezin hate pêşiya wan tijî meyva sibehê. Hezretî Îsa binû Teyfûr got bavo got me keramet ji misilmana dîtina, me keramet ji fileha me nedîtina. Çawa file û kerametê wan? Got çi duayî dikin? Got bû nîvro û yekê ji wan jî got pit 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 dua kir dua kir destê xwe hilda. Got min dî mersefek hat tijî birxul bû goştê mirîşkê serê bû. Ma ecîb mayê Seydayê Ebû Îsa Teyfo Ebû Yezîd el-Bestamî. Got bû mixrib. Got birako tiştekî belaş tune ye. Got sira te ye. Got na Ebû Yezîd. Rebeno li rî. Got ya Rebî hetka bi nebe cem va bêbava. Ha rabû destê xwe hilda got ya Rebî nabeyna xwe got ya Rebî ji te melûm a. Duayê got kin ez jî wî duayê dikim. Got min dît ji qudreta Xwedê Teala bêje mersefek hate ber wa tijî meyve û goştê. Allah ey fileh got şabaş ji dînê Muhammed raş ne xaça û qetandin. Got wê dînê be heq kiro. Got veliyê Xwedê Teala hatin destî maçî kirin û bûne misliman. Bi cik û birako em bûne misliman. Kawa çi dua dikir heta got got na got te çi dua kir seyda heta got Xwedê Teala ev mersefa mezin ji te çe. Got kuro wela te dua min nekir. Got min got ya Rabbî ev duayê her sê paspas dikin ez jî wî duayê dikim. Rabû keniyan. Got wela seyda got yê zatekî Xwedê Teala heye navî Ebû Yezîd el Bestamî ya. Got jina wî nake tibî nexweş e got 40 salî pê re qedand. Got min digot ya Rabbî bide xatirê sebra wî. Got ev Xwedê Teala bi keramet dema. Got lawo ew ez bi xwe me. Got ez ew im. Got Seyda vegere mala xwe tu bi xêra pîreke xwe tu pê xwe dayî keramet. Rabû vegera malê. Qiseteke dî. Yekî ehlê Xwedê Teala got alim e. Got çûme beyta Xwedê hecê. Got min dî pîrekekê got ez dexlê Xwedê Teala Seyda ez aşiqê te bûma. Tim bikê. Hecî çawa tu min nas dikî? Got ez te nas nakim tu li Bexdayê filan Seydayî ew nas kir. Got tu bi heqê Xwedê kê ez dixwazim te re bizewicim. Rabû pê re zewicî. Got xwe tê ez zewicîm. Nerî got jinik kor e. Jinik ji her du çava hawiz e. Ev yek. Û jinik seqet e, nikî ye û jinik kinik e. Û jinik reş, reş, reş ya Rebî ebda Xwedê ye. Got îdare nat, naxwaze wecihê binerê. Rabû vî ya benê ha got hingî ji Xwedê Teala tirsim got ez nikarim berdim jî. Û naxwazim dilê bavê jî bihêlim. Û naxwazim nav di miletê jî hetka me herê. Wê got ser halê min de û halê wê de got qisqenc bû. Got ji mal dernekeve. Henî xîreta wî hebû. Got ne roko do ya. Got 20 sala got got ez pêr biqede got heta got mir. Got piştî got mir ji nû ez zewicî ji mal derketim. Got min nexwest lê bihêlim. Got ji bû gotina Xwedê Teala ve aşiruhunne bil me'ruf. Xwedê Teala got ji pîreka re baş be. Ev me. Îmamê Buxarî qisetekê dibêje bi senedeke Buxarî sehîhê wî de got Hezretî Pêxember cim yekî ji pîrekê xwe ye. Tirmizî dibêje di rîwayeteke dî de dibêje ew pîreka Hezretî Aîşa ye. Ez bala te lê bê ana ev tiştê ku ev pîrek bike pîreka kî bike ji me îro yan ê berdê yan ê lêxê. Tiştê ku vî pîrek kiriye. Bêjî Buxarî negotî kijan pîreka wî ya. Lê rîwayet negotî Hezretî Aîşa ya, li cem mana Hezretî Aîşa ya. Got pîreke dî ji pîrekê pêxember bê xwarin şiyandiye jê re. Buxarî nabêjê rîwayet nedî bêjê Hezretî Ummu Selema ya. Got ji pêxember re xwarin şiya, sênîk xwarin şiyand. Wextê xwarin şiyand xizmetkara pêxember vekir. Hezretî Aîşa Pêxember li balê ya, xwarina pêxember çêkiriye aleyhi selatu weselam. Got ev kî ye? Got wela filan pîreka pêxember xwarin şiyandiye. Hezretî Aîşa got qey na di mala pêxember de tune ya. Raştê sêniyê şikenand. Tev li burxilê da erdê. Pêxember hat aleyhi selatu weselam. Zanî got çi? Keniya. Raştê sêniyekê peve kir. Got inne ummekum qed garet. Got ev Aîşa qisqenc e. Gola diya we qisqenc e yanî gola xîretayê xîreta wê heye teemul teemul nekir. Zêdê vê kelîmê negot pêxember aleyhi selatu weselam. Zêdê vê kelîmê negot. Ebed dilê wê jî nehişt. Heta bi carekê Pêxember aleyhi salatu weselam rîwayetna bêjê dilê wî û Hezretê Aîşa maya. Got Cibraîl hat aleyhi selam got ya Resûlallah ku Xwedê Teala gotiye bila ji xênî dernekevî heta tu Hezretê Aîşa ji xwe razî neke. Û gotiya gova sînîk helwa bi min re ya. Got helwa li me û sulih li Muhammed aleyhi salatu weselam. Pêxember Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi weselem got Hezretê Aîşa razî kirî. Exlaqê wî. Hedîseke dî cem Muslim. Diya me Aîşe got, got ez û pêxember carekê got em derketin şevwêrkê. Piştî got alem raket, got em ê ya reşmê bikin, em ê baz din, birevin. Got min da pêşiya pêxember aleyhi selatu weselam. Got min da pêşiya wî ez canê min sivik bû. Hebikî cariye bûm. Mana cariye hê ne mezin nebû, hê girs nebûye. Hê biçûk a. Got min da pêşiya pêxember aleyhi selatu weselam. Mesela me çi ye ser îhsan lil mer'ete. Ummen kanet ew zewce ew binte. Nexasim meha Remezanê. Mirov qenciya wa ji bîr neke. Xwedî xêra mezin ke. Ev di saetê di mutfexê de. Saetekê di paşî vê çi dike. Xwedî xêra te mezin ke. Bijê pêxember piştî got min da pêşiya wî kire dilê xwe de. Got dey nekir. Got heta Hezretî Ayşe got heta îza hemeltu lehm. Bijê heta min goşt girt. Hebikî ez şî qelew bûm, hestiyê min tije bûn, got pêxember got, Ya Aîşa, got min xêr e ya Resûlullah, got îşev tu min re ya reşmê naleyzî ji derve. Exlaqê pêxember alem ra ketî aleyhî selatû weselam, got em derketine cîkî, got min got yek, du, sê em ê herin, got temam. Aleykum selam. Got pêxember got yek û pêxember baz da. Aîşe got min kur got ez negiha mêda. Got pêxember xurt bû. Got ez qelew bûbûm. Got piştî giha cem darê got keniya. Got min got çima didikenê ya Resûlullah? Got yek bi yekê min heyfa xwe ji te hiland. Aleyhi selatu weselam. Rahmetun lil alemîn. Diya me Aîşe ji pêxember jê pirsîn got pêxember çawa ew di mal da? Gelek rêwayeteke dî ji wir bêjim. Got pêxember got nav me de pir dilovan bû, pir hizûrayî xweş bû, pir merhemayî hebû. Got dibû heyye alel-selat, heyye alel-felah, got sankî me nas nake. Subhanallah. Got wextê li me jî dirabû, got em nas nedikirin. Ji heybeta li me jî aleyhîsselatu weselam. Wekî dî got pêxember rehmayî pir bû, henek merd kirin, sohbet kirin, salfet got. Hezretî Umer got el mal bûm got yek hat. Umer got pîreka Umer jî got şerî wî dikir. Radiyallahu anha. Şerî wî dikir got dît got yek hate hewşê got revî. Umer got wer. Got wer nerev were. Anî got çime te hatî çime te revî. Got bi Xwedê ez hatibûm ez şîkayeta pîreka xwe ba te bikim got tu bi ê nexweş e. Got çi te bi ê nexweş e? Got dengê bilind e û dengê xwe ser min dirakê. Umer got mala te ev e got a. Got me me başî ke bê tune ye. Weke hedîsan hame gotî cem Îmam Muslim gotî pêxember gotiye la yefrek mu'min mu'mine bijê la yebğed mu'min mu'mine. Însanê Musliman bila ji pêreka xwe neaz bê ji wî exlaqekî pîs tê da. În kerehe minha xuluqa radiya minha bi axir. Bijê tibekî pêrekê nexweş bê tibekî dî baş heye. Umer got mala te çekê min çi wê? Zarokê min xwedî dike, li mala min miqateya, namûsliya, her pênc ferzê xwe dike, maye ser wê. Got her her pîreka xwe vegerîn her. Her pîreka xwe vegerîne. Got çû pîreka xwe vegerand. Umer radiyallahu anhu şedîd bû jî ha. Umer şedîd bû. Umer yanî însanekî di heqiyê de rehm li kesî nedikir. Radiyallahu anhu. Vêca Pêxember dibêje, Men la yeşkurî nasa la yeşkurî llah subhanehu ve teala. Yek xizmetek ji te re kir destpêka vê sohbetê, me got însanekî xizmetek ji te re kir heqî wî li te dibêje cezakallahu xeyra. Xwedê xêra te mezin ke. Mala te ava. Xerîb e. Ma pîrek jî ne însan e belê bêjî xwarin çeke bê Xwedê xêra te mezin ke û mala te ava xilas. Barakallahu fîk Allah yeczikumul xêr Xwedê xêra te mezin ke. Nane tiştekî dît wê jî nebêje. Wê jî nebêj. Raje nanê xwe dêne ser sefriyê û birdeqa xwe dêne û pêşiya xwe temîz ke û dêne wir. Ava xilas. Ev jî şukir e. Ji însanê misilman gereke wesiyeta Xwedê Teala dibêje Ve min ayatihi bi cî bîne. Ve min ayatihi en xeleqa lekum min enfusikum ezwacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahme. Ji ayetê Xwedê Teala ji nefsa we pîrek çêkiriya. Ji bo xatirê di navbeyna te û wê de hem hizkirin çêbê hem rehm çêbê. Wextê ku hizkirin û rehm di navbeyna pîrek û zilam de nemîne. Ew mal bû axur. Ew mal bû axur, huzûr tê de nema. Vêca pîrek bê, dê bê, xwe hibêjin bê. Ewa got mala xwe de teebê û xizmeta mala xwe dikê, Xwedê xêrayê mezin kê. Û pîreka got, Cake dimê hedîsê tikrar kin. Pêxember gotiya, Îza salletil mer'etu xemseha, her pênc ferzê xwe kir. Wa samet şehreha, rojiya xwe girt. Wa hesanet ferceha, û namûsa xwe miqate bû. Wa ata'et zewceha, biya mêrê xwe kir. Dexalet min ey ebwabil cenneti şa'et. Cenet jê re vekiriya. Xwedî Teala xêra me û xêra we mezin ke. Xwedî Teala.